Niltum Karbilo Charlie Song Lapen SDC Youth Front Ahin pen niltum Adap Porpai Nerkep niltum Ladak pen mitang Asai Hem Office pen bar sinitum PGR Lapen VGR puthak nitum labang so RNSS pu song pen memorandum ke samira puthak kam kirang iphan nitum Khironi lapen dongkal an nitum palilo lapen nitum dongka pen circle office pen mai pa jut et pen nitum chewang pen nitum Khironi along around 5:30 along nilitum phan nang ton pen well planning pen nitum phan nang theng dun lo nang chok dun lo lapen labang so long car lapen gypsy sidame nang war dun dak lo ar long pen lapen alang litum long resim sidame do la chin lapen ar long highway lang litum chisik pa makeup men sini tum phan nang war dun lo nang theng lo lapen nil tum phan bang gari hum thom do ana phan ni tum phan theng nang chok lo Kusun sen thon nang khari nang khang dun lo mane pui ni sang tha pus nang khang ma pe ni nai son karang kha son du ko ka son du ma karang kha bang gawe monster mila dak turning point ni tum slow hoy la so ke slow long lang tum nang khang pen ni tum people sin nang khang lo pen sun pen ni tum sun pen alang li tum nang theng nang chok pit lo thang da lam ve pin le alam ave Gak du areng su bang kon bag du lo areng isu 11 non mat bang pli bang ke difu medical college long si selang pon bom la amen ko so ni sar kiring ti jersong teron lapen bikasing ti lapen longri inti alang litum hello pura serius lo bang tumang la tumbang pura serious major lo ladak bang ke tumang ke pps ke teknik la tumben chin ben adu arlong ben adu la son ini son jumi juno noy puru no sono tuma jumi junu ke la ke dolo lo bang ke acha first pen la tum muni chingrum tak si dum ma la tum munit ka chingrum gathering ason si theklong ni tu kon bagi around 200 bagdu ji angke na tum mangke ni tum ke la gari hum thok aju ba kon di bang krep ho